Amwe nayo kwithira igwatene kwa miaka iria yonthe ithiritwe irio kaunti ya Meru, mpara ni taka ikwoneka kugia mbatukwa. Buu bwijite kuumania kinya na siasa iria igukujirwa kagitene gaka, siasa iji ikijania na kwithirwa kwina maari jathatu aja Meru, nio Imenti, Tigania na Igembe. Buu bwijite uri kinya gwa kagita kwithirite kwina ndwaria cia kugaa kaunti ya Meru na kwithirwa na Nyambene iria yari gutigira Igembe na Tigania ni igutuika kaunti imwe, niyo Imenti kaunti ingi. Indi kinya mbere ya bubu bukarika, rwatukwa itaka rukwongereka. Morgan Mwiti ni akurikithia na ni agutwira nkuruki kiri gichunki gia siasa ugoro bwa narua. Kaunti ya Meru ni nyongo ya maari jathatu, najo maari jaja ni Igembe, Tigania na Imenti. Nabu ni untu butwire kuthingatirwa mono ni asiasa kagitene ga gucwa kura. Kiri kithurano gia 2013, Peter Gatira Umunya kuuma nteere cia Tigania nacindire giti kia ungavana, munini owe Raphael Muriungi ari o kuuma nteere cia Igembe, nawe Kiraitu Murungi kuuma nteere cia Imenti aratuika seneta. Kithuranone gia 2017, Kiraitu Murungi aratuika ngavana, munini wawe ari Titus Ntochu kuuma Tigania, nawe Mithika Linturi kuuma nteere cia Igembe aratuika seneta. Kiri ithurano biu biobiiri, utongeria bwa Meru ibwonekete bukigaanua bwega kiri maari jo jathatu ja Meru. Nakio kithurano kithiru gia 2022, mantu jaragaruka. Kawira Mwangaza kuuma Imenti aratuika ngavana, munini wawe ni Reverend Mutuma Ntwethingia kuuma nteere cia Igembe, nawe Seneta Kathuri Murungi kinya we ari o kuuma nteere cia Imenti. Kithurano gia 2022 kirakuruka, na siasa cia Meru ijeka ciambiritie gutonya mukondone juu jwa mpathu cia maari jau jathatu. Mbere ma, Ngavana Kawira Mwangaza na munini wawe Reverend Mutuma Ntwethingia batikwiganwa buru ngugine, untu buria butumite Mutuma kaingi kuumira na kuuga we neka athuri ngugine buru. Meru, tutitite bwea CS kinya kethira itukuruma, ukathikira irumi biu baba. Nowe mutongeria wa Meru, ita wire rais, Meru nitete njira, niwe mwaria wa Meru, ugakira, Meru itite njira iu yitite, bando itutete njira. Uni ngari ekwa ya iji ntuku ingi, ngavana wetu atumana ngari ekwa yaiywa. Kewatirwe kathita ekilite ati ketite o mibwithia. Ibwonere video iloi? Ndiriuria atiri, nuu ukafaindika Meru ikethia deputy governor ati enjoy kwithira e thirikarine? Siasa iji cia mpathu ciakujirirwa werune kiri ndiunga ya Rais Ruto mweri muthiru, aria Ngavana Kawira Mwangaza augirirwe ni akari ba ntere mwanya mwanya cia Meru. Tunakushukuru sana Rais, kwa sababu umetembea Mekindori. Na hapa Mekindori tunataka maendeleo. Tumesema siasa mbaya, maisha mbaya. Kabati, kabati. Na ari ntere cia Imenti, auga iu ni nteto cia antu ba Igembe cia aibu, na antu ba Imenti ni antu babome na batiumba kurita ngugi ta iu. Watu wa Imenti si watu wa aibu ndogo ndogo. Antu ba Imenti babwe buri antu ba aibu. Buri antu ba aibu. Buri antu ba thiri. Onieni raisi buti antu ba aibu, buri antu ba thiri. Kwa hivyo wale wamekuja kupanga hapa ni aibu, kwa sababu huwezi kujifanyia mkutano, unangojea ya rais, alafu unakuja kukaa namna hii, umepanga vijana watano, aibu kwako. Na South Imenti ni bedroom ya mama. Kabati, kabati. Hapa North Imenti kuna watu na kuna watu ambao hawajiamini, wanafikiria wakuje kwa mkutano wajiuze kisiasa. Wengine wanajiuza na njia mbalimbali, lakini hata ukiangalia kwa huu uwanja, apart from lori mbili ambazo zimetoka Igembe, watu wa Imenti wako na gavana ni mama. Ni miario iria yonekaga teka yumba kwathura antu ba Nyambene na antu ba Imenti. Miario iu ya Ngavana Kawira Mwangaza itamukirwe bwega ni atongeria kathumba ba kuuma Nyambene amwe na akari. Bamwe bakiuga neka Ngavana Kawira Mwangaza ari na mubango jwa kwathura Mwimenti na Munyambene. Na mbire ngavana utiathura na Amiru nontu bwa weakness yeku. Riria ugua antu baba baringa icali ba Nyambene, Imenti inya norikire nontu bwa uthuku buria ubonetie. Ko wona nuriku ukwenda ndene ya Miru? Muimenti nu ati na contractor, ureyikia arita ngui. Muimenti inya we na kwenda kuruta ngui ndene ya Meru County. Na ui ndikili, Muyembe akirumawa, Mutiania akirumawa, na Mwimenti akinyanyasawa, utirio ngakira, nitaendelea kupambana kuongea na kusema ukweli wa mambo. Ni sawa sawa? Atutishe, aongee vile ataongea, lakini tutasimama kindete. Na akiruma waziri, na uturuma twinthe, ka tuturuma? Atatwitire cia? Atwamusapoti obwo kenda ona twisia bia atwitire? Kou no mwanka tumwone tutisia. Mama uria wita na arora akiuga ituriti bautu atukari uu. Na no mwanka tukenda kumenya ni gitumi tukwirwa mantu jau. No mwanka umbe kwithira turomba musamaha tukari antu ba Iembe nontu bau tutiriti. Miario iu ya Ngavana Kawira Mwangaza itikenetie atongeria babaingi na atongeria kathumba kuuma kiri maari jo jathatu ja Meru ibethirite bakimeneria miario iu. Uni ndi mutongeria kuuma rutere rwa Imenti, nkwenda ku forward apology kiri migambo ya muntu umwe nthu, uria mpumba kuuga, antu ba Igembe bati ba nthu, na antu ba Tigania bati na nthu, kaa batiriti. Ka nkwenda gu put the record straight, muntu akiumura wina nthu, tungiika wira. Na mbuge rais ena kibarua gikiumu nontu i mucore wawe mono. Bombe kwaraniria, amwire ti bwega inya kuruma atongeria bangi kienine, na ti bwega kwithirwa witaja mariitwa ja antu na mantu jaria jatiagirite. Ngavana wetu miario iraaririe, still, ya mutongeria o Meru ntikwigua iri miango imiega kwarua ni mutongeria wa the CEO wa Meru County, nontu rwari rwa ngavana aririe mucemanione a Tuskys, rwari rwa kwathurana Amiru, na batu turi Amiru itwiji twi gintu kimwe, guti mwanya jwa Mumiru Mwimenti, guti mwanya jwa Mutiania, guti mwanya jwa Muyembe, na kuuga ba antu ba Embe ni antu uncivilized. Ikuruma antu bonthe nontu Igembe iri igurene Tigania, Tigania ni igurene Igembe, Igembe iri igurene Imenti, Imenti ni igurene Igembe, na ikagurana Tigania. Kwou batu twinthe twi gintu kimwe. Wakinya Mutindwa, ukauga, "Rori ijiri cia antu ibakureti kuuma Igembe," which is not true. It was unfortunate, ndamakire sana kwona Mutindwa, ngavana Omwiru aandikite auga mama zone. How on earth? Riu auga mama zone, Mutindwa. Maua ijau, Timau ni yau, Igoji iri yau, kai iti county imwe? Wethira wina zone imwe, inu ukarita ngugi zone iria ingi. There is one county, there is one governor, there is one deputy governor. Ikio gigutuma tugukwira, you must shape up or shape out. Kana ni atia, Akristo? Bantu ba Imenti, ba North Imenti, banjia kuuga mbu mucemaniene jwawe. Arauga ni Embe, ni Embe ria kuuga mbu, ti Mwembe uria kuuga mbu, guti na Mwembe, guti na Mutiania, guti na Mwimenti. Meru is one, na twinthe twaringire Kawira Mwangaza kura ari ngavana etu, uria umuringire na utamuringire, aiguyukia unene, niwe ngavana o Meru County. Kwongera kathita ntanta, kiumia giki ikuumirite gachaga cha nteere cia Kaboito Igembe Central, iria itigirite nyomba kathumba, miunda na biashara cia mubiashara wijikene ja Moses Lichoro ithukangitwe na kwinyangua. Kiri untu bubu o kairi, gwatuika ati ni siasa cia mpathu ikuumira, asiasa ba Nyambene bakimeneria ikarika riu. Nkwenda gwikia pole ciakwa ki familia cionthe ciumiite mantu jau, bara muntu wa urai na bara bangi baumisitwe na kurathangwa, nkiuga nkulani gitendo kiu, kinya gitendo gia kuthukangia property, kuithia micii na iu yonthe ntigwitikaniria ayo, nkuyalani. Na mutiania uria ndene ya Maua, naria Maua. Na mutiania uria ndene ya Kenjai, naria Kenjai. Mutiania uria ndene ya Kagaene, naria Kagaene. Mutiania uri ndene ya Mikinduri, Mikinduri. Na Mwigembe nwe uri Mikinduri, uri Kagaene, uri Kenjai, uri Muthara. Tiania ni eku, na abue antu ba Tiania, Igembe rienu. Mangaratania ya keya maingi mono, ya kwangaratania ya Miru. Twa Miru i muntu umwe. Mutiania na Mwigembe uratongeria bau uga uti mwanya. Kwaria umwe bwongwa Mwimenti typical. Utithiurungite nthi iu bubwea, aici Mutiania no urio. Uu ni Kuru, witwa mbuna Kuru kana Mutiania. Batiji Mwigembe imbi, indi bakega uturetera mbathuite ara iri, nontu batu twichie. Mumiru ni umwe, Mutiania na Mwigembe uti tofauti, Mwimenti na Mumiru na Mwigembe uti tofauti. Bautwi tumbite kwithira tukigwatanira na inya tukiruta ngugi cietu, tutitaa tugwatanirite, nontu tukumenya thaira uria Mutiania atetheka, Mwigembe agatethekera au. Mwigembe aitetheka, Mutiania atethekera au. So, nkaumba kwithira nkiuga bautwi twi kintu kimwe, na mantu jaria jakwenda kwithira yetonyua uu, ti bukuri uu. Rikana, nyomba ya Miru ni ya maari jathatu na gukagia mpathu, kwomba kugia mpangaratano inyingi mono. Na nkienda kwaria uti ringi ikuu bia ndene ya Miru ya bibiite. Maandiko yetwira mutongoria umuthuku akia kuyukia utongoria nthiguru iu kethangika. Na nandi kiuria ni atiri, neka ngavana Kawira Mwangaza akubanga kwathurana Miru? Kawira autia Miru i more divided than ever. Ararungamira na kanyua ake, atengura ntuura imwe cia Miru, na arauga we, ngavana ni mama, ni ngavana wa rutere rwa Imenti. Kwa hivyo kumaanisha we na ara acknowledgire ati ngavana wa Tiania na ati ngavana wa Iembe, kwa hivyo Nyambene at large itina mutongeria. Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.